C'est sous le patronage de Saint-Martin et de Rabelais que chaque année, la confrérie célèbre son chapitre. Une journée exceptionnelle avec les chevaliers de la Chantepleure. À Vouvray, au deuxième dimanche de décembre, la vigne hiberne déjà. Mais Daniel Alias, lui, a le pied décidé. Forcément, c'est jour de confrérie pour les chevaliers de la Chantepleure dont il est le grand maître. En ce jour de 122e chapitre, il se prépare à accueillir pour invité vedette le chroniqueur gastronomique Perico Légas, millésime 59. Alors nous sommes devant notre bibliothèque, une idée de mon père qui a souhaité conserver 2 bouteilles de chacun des millésimes, bien sûr les plus modestes mais aussi les grands, 1893, 1921, 1947 et 1959, que je vais avoir le plaisir d'offrir tout à l'heure à notre ami Perico Légas. Paré de sa robe d'apparat, en voiture pour les caves de la bonne dame. J'ai mon chauffeur. Hein. Trompette sonnée pour l'événement. Faites-le connaître dans le monde entier, et vous serez de vrais chevaliers. Amis, buvez, buvez, buvez ce vin de Rabelais. Amis, buvez, buvez, buvez ce vin de Vouvray. En tête à tête, ou pour faire la fête, il sera vous faire perdre la tête. Messire, par Rabelais notre maître, par Saint-Martin, père du terroir Vouvrion, nous vous faisons officier de l'ordre des chevaliers de la Chantepleure. Et le revoilà, notre flacon de 59, un monument historique. Je goûte le vin. D'abord, je suis impressionné par la fraîcheur de ce vin. À 56 ans, je peux vous dire qu'il se porte mieux que moi. C'est à Vouvray peut-être que le... Pas peut-être. Allez, moi je me lance. Je dis que c'est à Vouvray que le cépage chenin donne les plus grandes expressions de la terre. Magique. Le meilleur chenin du monde et 300 couverts pour 6 heures d'aga passant pour lécher les badigouins. Un banquet à l'ancienne pour une confrérie qui a de la bouteille, quasi 80 ans. Au fait, c'est quoi la Chantepleure ? Notre emblème, c'est le robinet de bois, robin de bois, que l'on met au fût pour en tirer le vin. Lorsqu'on tourne la clé, elle grince, elle chante, et lorsque le vent coule, elle pleure. D'où est venu ce gentil nom de Chantepleure, mais évidemment, ça n'est jamais pleurs de tristesse, mais toujours larmes de joie.